Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳремелле. Малтан ҫакӑ сӗнӳ ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ каллех ҫирӗплетнӗ йӗрке. Шкул ачисене ҫитерекен вӗри апат пахалӑхӗ тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Ку ӗҫе йӗркелесе пыма вырӑнти тавар туса илекенсене явӑҫтармалла. Етӗрне районӗнчи Тукассисем тек шывсӑр лармӗҫ. Кунта таса шыв шӑнкӑр-шӑнкӑр юхать. Паян шкулсенчи столовӑйсенче ҫитерекен вӗри апат пахалӑхӗ пур енчен те тивӗҫтертӗр тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Эрнесерен иртекен ларура ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӗркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасене паха апатпа тивӗҫтерес ыйтӑва татса пама хушрӗ. Паян шкулсенче хатӗрлекен вӗри апат йӗркелеме федераци хыснинчен уйӑрса паракан нухрат пулӑшса пырать. Анчах та Елчӗк, Шупашкар тата Вӑрнар районӗсенчи хӑш-пӗр шкулсенче ку укҫапа кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ. Чӑваш Енри мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗсенчи вӗри апат пахалӑхӗ тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Ку ӗҫе йӗркелесе пыма вырӑнти тавар туса илекенсене явӑҫтармалла. Ҫак эрнере кун пирки тӗплӗнрех вӗри апатпа ҫыхӑннӑ семинар вӑхӑтӗнче калаҫӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем Шупашкарти 25 шкулта иртӗҫ. Вӗсенче республикӑри 413 вӗрентӳ учрежденийӗ хутшӑнӗ. Ларура ҫавӑн пекех 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене укҫа вӑхӑтра куҫарса парасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ку тӗллевпе федераци хыснинчен республикӑна 82 миллион ытла тенкӗ уйӑрса памалла. Чӳк тата раштав уйӑхӗсенче нухрата ҫемьесене ҫитерсе парӗҫ. Олег Николаев ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса памаллине хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кӑшӑллӑ вирус сарӑласран йышӑннӑ 166-мӗш хушӑвне улшӑнусем кӗртнӗ. Республикӑра талӑкра 60 ҫын ҫак амака ертнӗ. Паянтан 65 ҫултан аслӑраххисене, чӗре тата ытти шала кайнӑ чирсемпе хавшакраххисене килте ларма сӗнеҫҫӗ. Ковид ертесрен 65-рен аслӑраххисен урама тухма тӑрӑшмалла мар, медицина пулӑшӑвӗ илме, ҫӳп-ҫап тӑкма, апат-ҫимӗҫ туянма ҫӳреме юрать. Килти чӗрчунсене уҫӑлтарма, физкультура хӑнӑхтарӑвӗсене уҫӑ сывлӑшра пурнӑҫлама юрать. Дистанци мелне куҫарман пулсан ӗҫе ҫӳреме те чармаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне маскӑсене лавккара, общество транспортӗнче ҫеҫ мар, парковкӑпа лифтсенче те тӑхӑнмалла. Транспорта, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене кӑшӑл вирусӗ ересрен тата вӑйлӑрах тасатма хушнӑ. Кану центрӗсен, ресторансен, кафесен ҫӗрлехи 23 сехетрен пуҫласа ирхи ултӑ сехетчен ҫынсене йышӑнма юрамасть. Хатӗрленӗ апата хӑйсемпе пӗрле илсе тухаҫҫӗ пулсан ҫеҫ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳресси малтан сӗнӳ ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ ҫакӑ ҫирӗплетнӗ йӗрке. Шупашкар ҫыннисем ҫак хушӑва транспортра еплерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӑтӑшах тӗрӗслеҫҫӗ. Малтанхи тапхӑрсенче лавккасемпе аптекӑсенче, ҫынсене йышлӑ турттаракан транспортра тата ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине аса илтернӗ ҫеҫ пулсан, халӗ йӗркене пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Транспорт алӑкӗсем ҫинче ятарлӑ асӑрхаттарусем ҫынсене тимлӗрех пулма хистеҫҫӗ. Ҫынсен яваплӑхӗ туйӑнать. Транспорта кӗрекен кашни ҫын тенӗ пекех хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курни куҫкӗрет. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсенче мобильлӗ ушкӑн пайташӗсем малтанлӑха асӑрхаттараҫҫӗ пулсан, иккӗмӗш хутӗнче вара протокол ҫырма тиветех. Хальхинче унсӑрӑнах ӗҫ тухрӗ. Анчах та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнни сывлӑха упраса хӑварма пулӑшасса шанаҫҫӗ мобильлӗ рейда тухакансем. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре автомобильсене газпа тивӗҫтерекен 5 станци хута каймалла. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ кӑҫалах ӗҫлесе кайӗҫ. Ун пирки паян правительство ҫуртӗнче пӗлтерчӗҫ. Газ экологи шайӗнчен тасарах, бензин соляркӑпа танлаштарсан чылай йӳнӗрех топливо шутланать. Хӑрушсӑрлӑх енчен те шанчӑклӑрах вӑл. Ҫавӑнпа та газпа тивӗҫтерекен автозаправкӑсем кӑҫалпа ҫитес ҫул ытларах пулӗҫ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар тата М7 ҫул ҫинче вырнаҫӗҫ. Тӗрлӗ хыснаран ку тӗллевпе 3 автозаправка валли 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсен 80-90 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫитес ҫул тата 2 ҫакнашкал станци тума планласа хунӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 60 миллион тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Топливо вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракан транспорт хисепӗ те самай пысӑкланӗ. Чӑваш Енпе Туркменистан тата та ҫывӑхланӗҫ. Ӗҫлӗ хутшӑнусем нумайланӗҫ. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Туркменистанӑн тӗп консулӗпе Атадурт Байрамовпа тӗл пулсан палӑртрӗҫ. Регион ертӳҫи тӗп консулпа суту-илӳ аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Вырӑнта туса кӑларакан тавара чикӗ леш енне ӑсатасси, пӗрле ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫласси тата ытти те нумай ыйтӑва хускатрӗҫ ертӳҫӗсем. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Паян Чӑваш Енре Туркменистанран килнӗ 853 студент пӗлӳ пухать. Ӗҫлӗ калаҫу хыҫҫӑн вӗсен хисепӗ тата та ӳсмелле. Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ун чухне Сӗнтӗрвӑрри пуласлӑхне халӑхпа пӗрле сӳтсе явасшӑн. Ятарлӑ концепци йышӑнасшӑн. Унта Сӗнтӗрвӑрри хулине историллӗ туризм центрӗ тесе аталантарасси пирки документ хатӗрлесшӗн. 4 ноябрьте Сӗнтӗрвӑрри хулинче пысӑк пуху пулӗ. Кунта ҫак Сӗнтӗрвӑрри хулине ҫитес ҫул мӗнле ылмаштармалли пирки сӳтсе явӑпӑр. Калас пулать, ку ҫӗнӗ япала мар. Анчах та ҫак мероприятине эпир пачах та урӑхла йӗркелесшӗн. Ку мероприятинче эпир халӑхран тӗрлӗ енлӗ сӗнӳсене пухса вӗсене хамӑра валли задани тесе илесшӗн. Вара ҫак хушусене пӗтӗмӗшле пухса проект тӑвӑпӑр. Проектне вара халӑхпа тепӗр хутчен килӗштерсе ҫавна пурнӑҫа кӗртӗпӗр. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗн историйӗ пуян та кӑсӑклӑ. Патша тӑвӗ, тӑван ен, космонавтика музейӗсем, чиркӗвӗсем, тавра курӑма аталантармалли, кӑмӑл тулличен уҫӑлса киленмелли вырӑнсем нумай кунта. Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та юхан шыв паракан майсемпе туллин усӑ курмалла, теҫҫӗ усламҫӑсем. Причал хӑми шыв ҫийӗн ҫӳрекен туристсемшӗн меллӗ пулӗ. Вӗсене турттарма Валдай ҫунатлӑ карапсем пулӑшӗҫ. Ҫапла майпа Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине ҫитме вӑтамран пӗр сехет те 15 минут кирлӗ пулӗ. Кашни тытӑм валли кунта ӗҫ ҫителӗклӗ. Дизайнерсемпе танах ачасем те хӑйсен юратнӑ тӑрӑхне мӗнле курассине пӗлтерме тӑрӑшнӑ. Унта Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансем малалла юратнӑ хулана ҫӗн сӑпат кӗртессишӗн канашлӗҫ. Малтанах илес пулсассӑн ӗнтӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗн администрацийӗ тата Сӗнтӗрвӑрри хулан администрацийӗ Раҫҫей шайӗнче ирттерекен конкурса хутшӑннӑ. Ҫак конкурса хутшӑнса вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ пулма та пултарнӑ. Проектӑн ячӗ те вара питӗ интереслӗ. Ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан щит. Ку ята шухӑшласа кӑларнӑ чухне питӗ нумай ӗҫленӗ, анчах та ҫак ят халь пурне те питӗ ҫав таранччен килӗшет. Ачасем заочно майпа хутшӑннӑ вӗсем. Вӗсем хулана хӑйсем мӗнле курнине сӑнӳкерчӗкре сӑнласа панӑ. Ҫак сӑнӳкерчӗкре сӑнласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ кунта патша сӑртне те курма пулать. Атӑл тӑрӑх хулара килсе чарӑнакан проходсене те курма пулать ӗнтӗ. Ҫак кунах эпир ҫак ӳкерчӗксене пӗтӗмлететпӗр те ачасем вара ҫӗнтерӳҫӗсем паллах парне илме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри кӑҫал 20 000 ҫын таран пурӑнакан муниципалитетсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унта Раҫҫейри 76 субъектран 301 заявка тӑратнӑ пулнӑ. Сӗнтӗрвӑррисене Атӑл ҫыранне ҫӗнетме 69 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Федераци шайӗнчен 50 миллион тенкӗ парӗҫ. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Андрей Шоклев, Республика. Ача лапамӗ йӗркелесси, пӗве тасатасси, ҫул сарасси, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарасси. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама пурне те халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшмалла. Ку программӑпа кӑҫал Етӗрне районӗнчи Хучаш ял тӑрӑхӗнче икӗ проект тума палӑртнӑ. Ӗҫсем мӗнле шайрине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Борис Белов Тукасси ялӗнче ҫуралнӑранпа пурӑнать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче яла шыв кӗртнине лайӑх астӑвать вӑл. Унтанпа ҫур ӗмӗр ҫитет пулин те шыв пӑрӑхӗсене никам та улӑштарман. Малтан вӗсем пӗренепе выртнӑ. Тепӗр енчен шыв кӗртес тесен ҫул айӗпе чавмалла пулнӑ. Ялта час-часах шыв пулман. Пӑрӑхӗсем ваннӑ, ҫурӑлнӑ. Ял ҫыннисене самай нуша кӑтартнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе ҫак ӗҫе кӑҫал туса ирттернӗ. Халь тӗлӗкри вак кӗртсе пачӗҫ, кунашкал пулать тесе шутламан. Урам пирӗн ялӑн ансӑр та ҫӑрса пӗтереҫ пуль тенӗччӗ. Трубисене аялтан хурса пачӗҫ урам екенпе те. Халь ку енчен вообще савӑнатпӑр. Шыв давлени малтанхинчен емкостьне улӑштарман пулсан та ял пуҫӗнчине давлени пысӑкланчӗ. Халӗ ялта ӗлӗкхи евӗр шыв колонкисем ҫук. Ҫапах та пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса урамра шыв илмелли хатӗрсем пӑхса хӑварнӑ. Вӗсене ялта 4 ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗ вӗҫӗччен пычӗҫ. Ӗҫ хакӗ 885 тенкӗ. Вӗсенчен 350 000 тенкӗ ытларахӑшне Тукасси ял ҫыннисем пуҫтарнӑ. Элеш Кушкӑнь ялӗнче пурӑнакансене пӗве ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫак пӗве пушар пулас ран сыхлани та питӗ хаклӑ хамӑрӑн ял ҫыннисене. Тасатманни питӗ пӑшӑрхантарать. ял ҫынсене. Ҫавӑнпа та ҫак пӗве яла кирлӗ тесе шутлатпӑр пурте. Ялти пӗвен пӗлтерӗшӗ паллах питӗ пысӑк. Кунта хур-кӑвакал ишет, ҫулла шӑрӑх ҫанталӑкра пахча ҫимӗҫе шыв сапаҫҫӗ. Таса та илемлӗ пӗве яла урӑх сӑн, хӑтлӑх кӗртет. Ӗҫсем вара халь контракт ал пусасси патне ҫитсе ноябрьте, ноябрь варринче пӗр пуҫлатпӑр та вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ӗҫсене пурнӑҫлама 1 200 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Ку эрнере подрядчикпе килӗшӳ ҫирӗплетмелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Элеш Кушкӑнь ялӗнчи пӗвене илемлетме, тасатма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрремӗш хут атте кунне уявларӗҫ. Республикӑри шанчӑклӑ та хастар ашшӗсене тӗрлӗ наградӑсемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Благодарность объявляется Тимофееву Андрею Александровичу, лучшему деятелю Совета отцов Красноармейского района Чувашской Республики. Красноармейски салинчи Андрей Тимофеев виҫӗ ача ашшӗ. Ывӑлӗпе хӗрӗ хальлӗхе ача садне ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен пурнӑҫӗнче Андрей Александрович туллин хутшӑнать. Вӗсемшӗн чӑн-чӑн юлташ пулма тӑрӑшать. Ун яваплӑхне кура ӑна Пучах ача садӗнчи ашшӗсен канашне ертсе пыма шаннӑ. Кирлӗ чухне пӗр ялан пулӑшнӑ, значит, территоринче самая игровой площадкӑсем, сам благоустроить туса пулӑшнӑ, кӗмелли ҫулсене туса сам пулӑшнӑ, водостоксем туса пулӑшрӑмӑр. Значит, темиҫе ҫул каялла самый кӗҫӗн группа ачисене хамӑр вӑйпа кантӑксем улӑштарса патӑмӑр, значит, линолеум сарса патӑмӑр. Республикӑри ашшӗсен канашӗ 2013 ҫултанпа ӗҫлет. Малтан вӑл хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗнче уйрӑм тытӑм пулнӑ. 2017 ҫултанпа уйрӑм пӗрлешӳ пулса тӑрать. Пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – ашшӗсен пӗлтерӗшне ӳстересси. Ашшӗсен канашӗ тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлать. Сӑмахран, арҫын тата ашшӗ кодексӗ. Кунта арҫыннӑн ашшӗн мӗнле пулмаллине кӑтартса каласа параҫҫӗ. Атте сӑмахӗ кашни ҫыншӑн анне сӑмахӗ пекех питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен атте вӑл, паллах, питӗ шанчӑклӑ ҫын, хӳтӗлӗх, пуласлӑха ыранхи куна хастаррӑн пӑхма, пултарма май паракан сӑмах. Ҫакӑн пек уяв кунӗсем, ҫак сӑмаха, ҫак института тейӗпӗр, халалласа тӗрлӗ енлӗ мероприятисем ирттерни пирӗн, паллах, атте сӑмахне татах та ҫӳллӗ шая ҫӗклесе ҫак ҫынсене, арҫынсене атте сӑмахӗ тепӗр хутчен ӑнкарса илсе хӑйӗн чунран тухакан тӗрлӗ енлӗ туйӑмсене аталантарма пама пултаракан япала пек туйӑнать. Кашни ҫыншӑн атте-анне тени ахаль сӑмахсем пулмалла мар. Вӗсем кашни пепкене, ҫынна хӑват парса пымалла. Ун чухне Чӑваш Республики те, Раҫҫей Федерацийӗ те вӑйлӑрах пулӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Тӗнче шайӗнчи опера фестивалӗ кӑҫал чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен пулӗ. 30-мӗш хут иртекен уяв яланхиллех Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче иртет. Максим Михайлов ячӗллӗ фестивале йӗркелесе янӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче Раҫҫейри паллӑ театрсен, Мускав, Питӗр тата ытти хуларисен солисчӗсем, унсӑр пуҫне чикӗ лешӗнчен килнӗ хӑнасем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине шута илсе ытти ҫӗршыври артистсем пулмӗҫ. Раҫҫейри паллӑ театрсен солисчӗсем вара Чӑваш Ене килсе ҫитмеллех. Ҫулсеренех опера фестивалӗ куракансем валли пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрлет. Ҫак уява пӗр-пӗр премьерӑпа уҫасси те йӑлана кӗчӗ. Хальхинче Шупашкар кураканӗсем валли Итали композиторӗн Винченцо Беллинин Капулетти тата Монтекки икӗпайлӑ оперине хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех фестиваль вӑхӑтӗнче сцена ҫине Джузеппе Вердин, Аида, Бал-маскарад, Реквием оперисем тухӗҫ. Опера уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхпа ҫӳрӗр, сыхлӑх пирки ан манӑр.